Перунчик, привет. Зачем хазру уже захочет? Пока нет. Тут только туда вечером. У нас будет концерт тоже на площади. Вот там мы будем все. Хорошо. Не знаю. А пока не знаю, когда мы освободимся. Когда уже я положу на вахту, чтобы сразу ты могла забрать. Дети,
Здрасте. Симптомы? Да, в общем, широко. Да. Так. Вот. Қазбашлау жадда хошуал жепче. سيبش أزاوج مغص جاهز وستر جاهز اسمه وستر مخر نيبي زاقوب مفبشا خوك يقولش بقودي فاب يجهم جي حتى شون كسنون يبقى شخايب سوش خاخيب سقودي يقوم زاب سفن فا يقوم سيشون فا يبقى وچپشي ما فشكو سلفا ما شاء الله حو تيجي ما قاشي رجاغو آخم يقوش ما قاشي رجاغو شهر يغاسم ترانسبورتو جري
итоаны хозяйственный офхер зачем? Итоаны средства передвижения не по машине ходишь, а с хамджера. Тиз хозяйзек ото хакин хоми, хер хоми. Коразезек ото хер. Зауми ханım намыц хагыз тебаным. Не по техникош амфада шагып. Садагы қасас ажысы қюбтақ. Кухамджера горюче смазочный материалы, қашыры, шөфім, адлаж хазыры, зықат атфижи. 41 годым, 42 годым зилтес тез ағу. Жаныр здетімі до. Горюче қашатым қышақ. Лажета лажағы. Жафадо зықат атфи. Намыцханач атфесі түчеквақ. Ая хузно ينفكش أحوال تبشير نبغى شي تورا ويشرب لا دجاج خانم وتبشير عرمم دجاج عاش شو قزاز جغر 87 عرب адрес 156 خبودا عقب وجوخي جاغ فسوان كل خوس ماشي لاجزه ما بدت تبحث حيث نشكر سو كوزراي ازوسول بود صادقو بود سو كوزراي ازوسول جات حابچو قوجو خو چبشي شلاج زره موجما دات حاجو يمرالت تفاس حيت ابستوغ جاس اورر يخيداوت герой советский союз дачо адгем населением там героев хочу фадиз национальный шеф хочу на гриб дадгасепком хочу ахмаш даута с кыч казгафу сапатемшаз пейгор даута кавалерийский полк командир батальона майор А Зауа Кавказ ширажи дурзина сзауза زتوال شاو إيش شفاء وسط الحجمة يادجق غازو حاجة يتوالي زام كحاجمة زاجي مسقات هزرة جافت زغاخي موجق وجي شحات قوي شكول ديريكتور شكول فاس جي قزق وجي وجي قواني تلسب سوف أجي حام قوي فجاء وزوفي خون سخراني تشكل الخيو داوتي بنامي عارقش آس أورر ليبا حاجة تيرخل عش أمحسو موش ما تيسو جاي ونا فيتشنو فاسقون كي حفوز ناتي دواح شام حكمي زراغة سعود نوت يغوت بوكوالو غوغو شوية دختة زكيلومترنا عارشة بجارة فالغوتاج نوت يغو ليبا كفكاز تفكويس كمان زرت مرازو زيكوچو молодежи матчи лезачи гачо это может тетапси ахмы маханшкуя нам сегодня расу сабим шукшешта и память зрительной памяти мисит еко заптхами хана хнахташ епасо гошашси хашопсо хазашо аллахым саунгош бухяру гушагу шибнно шадатху чилош здесмэ рахатнагадасо дашугас ану الله قادم تلك تشفرز حشو صوت هذا صوت الله خيرو بقاش تاسش Вочепший сквозь Адаму теперь только за сколько? Мы с тобой всегда договорились. Герой советский